Къарачайлыла къонакъланы сыйлагъанлары бла башхаладан айырылып белгили болгъандыла. Къонакъны эм багъалы адамгъа санагъандыла, анга къууанып, тюбеп, не кереклиси бар эсе да тындырыргъа кюрешгендиле. Бюгюнлюкде да алайды. Гитче Къарачай районда «Чайный домик» деген джерде Россиядан хар кюн сайын 200-ден 500-ге дери къонакъ келеди. Биринчи былайда шайла, вареньела кёрюп алыргъа боллукъ эди. Бюгюн а аламат алан шахар бола турады. Хурметли джамагъат, 12 джыл мындан алгъа былайда бир зат джокъ эди. Тюз, анда да элни маллары отлай элле. Бюгюнлюкде кесигиз кёресиз, биринчи «Чайный домик» болду. Мында чай бере элле, къайдам, вареньела, тюрлю-тюрлю хантла. Ол бюгюнлюкде уллу шахар бола турады, алан шахар. Ол шахарда не тюрлю зат да барды. Къарачай миллетни адетин, адебин, намысын кёргюзтген, хантларын кёргюзтген, тарихин, джашау, турмуш болумун, сауутларын. Ол затла ючюн биз разылыгъыбызны билдиребиз ма бу алан шахарны иелерине да. Аллах айтса, мындан ары да уллу джетишимлеге джетсинле, муратлары уллуду да, алагъа джетсинле. Бу аламат таурухлу шахарны къурай тургъанла Къарачай шахардан Герикланы джигитни юч джашы Магомет, Казбек, Заурдула. Ала миллетибизни адетин, тарихин, хантларын иги билгенлери себепли, джолоучу болуп джолдан келгенлеге сусап болур деп алгъын къарачай айран берип тургъан эселе, былайда чайны юйю болгъаны себепли, хар кирген адам хакъсыз кесине чай къуюп, тюрлю-тюрлю вареньяладан кёрюрча мадар къуралгъанды. Магомет, мен билеме, ма Кавминводха келген, солургъа келгенле барысы да къайтып, сизде шай да ичип, къайдам, тишлик да ашап, бу ариу джерлеге да къарап, разы болуп кетелле. Алхамдулиллях, кюрешебиз адамланы былай таза ашатып, тойдурурча, именно къарачай, кесибизни къарачай, Къарачайдан келген ашарыкъла бла тойдурабыз, ашатабыз адамланы. Ма келдиле, ма былай беседкачыкъларыбыз барды, былай олтуруп солурча. Ма мында къыш вариант да барды, ма мында, неме, биз камин бла бирге, хо, сууукъ болса, адамла олтурурча. Бу джанда детский площадкабыз бар, сабийле бла кёп келелле бизге. Сабийлени ма былай чыгъарышдырдыла, кеслери олтуруп туралла, былай да солуйла адамла. Былай шашлычный, былай да биз былай кёпюрчюк этгенбиз да, и суучукъда чабакъларыбыз да бардыла, ма алайда олтуралла да, ох дейле. Аны бла да къалмай, къарнашла келген къонакъ юйюне Къарачайны джашауу, тарихи, адети бла байламлы саугъала алып кетерча этгендиле. Ну, бу неме, сувенирный тюкенчигибизди. Ма мында кёп тюрлю затчыкъла барла. Къол бла этилген бычакъла, тюкен бычакъла, андан-мындан этилген кизлярский бычакъларыбыз да барды. Бир да иги бычакъла барла, кёп джашла келип, кеслерине сайлап бычакъла алып кетелле. Андан башха туристле да кёп келелле, сувенирчикле этебиз кесибизча. Кесибизни сувенирлерибиз да барды. Ма бу тюрлю-тюрлю къарачай, неме, таурух китапла да барла, Къарачайны ариулукъларын кёргюзтген китапла да барла, болгъан республиканы. Бек кёп джерде болгъанбыз. Сёз ючюн, къонакъгъа барсакъ, бир саугъа элтейик десек, тапмай тургъанбыз. Былайда уа керти сейир затла барла да. Энди ангыладыкъ къайдан алыргъа, Магомет. Алхамдулиллях, алхамдулиллях. Сёз ючюн, ма китап да, къайдам, неме, айран аякъ. Ол да сатылгъан этеми? Болгъан барысы да сатылгъан этелле. Къарачайлыла таулу джерледе джашагъанлары себепли, келген къонакъла бу ариулукъгъа сейирсинедиле, сукъланадыла. Алагъа ёрлерге излейдиле. Алай а таулагъа чыкъгъан тынч тюлдю, хар бир адамгъа да хазынланыргъа керекли болады. Былайда уа ёрге ёрлерча таплыкъла барды. Джипден этилген паркда адам кесини кючюн сынаргъа да боллукъду. Тюзюн айтсанг, мен быллай затланы ара каналлада кёргенме, верёвочный парк деп. Муну узунлугъу 250 метрди. Ары къыйырына дери ётген, мен ангылагъаннга кёре, керти къыйын ишди. Ким болса да ёталлыкъмыды, билмейме. Алай болса да, бек сейирди. Мен а уа ётерге кюреширикме, не боллугъун билмейме. Хурметли джамагъат, бу экинчи бёлюмюдю. Алай а мен мынга барыргъа къоркъама. 250 метрни энтда да ючюнчю бёлмеси боллукъду дейле. Аны ётгенни уа керти джигитге санаргъа боллукъду. Магомет, биз бир кере келгенден экинчи келирге бир тюрлю бир болуп турады, танымай къалдыкъ. Бек сау бол, не ючюн? Келген адам ма былайда къарачайлыланы быллай затлары барды деп кёрюп, алгъандай этип, къарачай ким болгъанын да билликди. Ма аны ючюн, алай къысха заманны ичине къалай эталдыгъыз бу ариу ишни? Алхамдулиллах, Аллахны кючю бла этиле турады болгъан, Мадиночка, потому что былайда кёп къыйын салыннганды, Аллаху Тагъала береди да, биз да ма рысхыбызны бере салабыз да барабыз. Былай муну бошасакъ, уже бир любой келген адам 1-2 сагъатха келип, солуп, айланып, солуп кетерча эди. Кёре турама, мен ма, сёз ючюн, ма муну Москвада кёргенем, анда вертикаль деп. Аты алай эди, верёвочный парк, бек сейир затды. Диснейленд дерге боллукъду, Къарачайны Диснейленди. Къайдам, эсигизге къалай келип барады быллай затланы ишлеп барыргъа, тюрлю-тюрлю, хар кюн сайын бир зат къошулуп? И ма былай задумканы эртде келип тура эди, эртден бери сагъыш этип тура эдик ма былай затны этерге, потому что кёп адам джюрюйле да, сабийле бла бир да кёп болалла. Ма былай зат болса, игиди, ма былай кафе ишлей турабыз да, кафени бошай эсек, уже ма, сен келемисе, ол келемисе, сабийле бла келди, кеси ма былай олтурду кафеге, сабийлерин ашырды да къойду. Ма былай инструктор барды, полностью айландырады, къаратады, полностью болгъаны. Энди ма былайда бу шахар ишлей тураса, мен ангылагъаннга кёре, алан шахарча. Аны кенглиги, узунлугъу къаллай бир боллукъду? 4 гектар джерде боллукъду. Кенглигин, узунлугъун айталлыкъ тюлме, ну, кёп объект боллукъду мында. Помимо ма немеден сора, эмеген юйюнден сора, бурун замандача термен боллукъду, бурун замандача темирчини юйю боллукъду, гейзеровая долина боллукъду, потом Къарачай къала, бурун замандача 15 метр узунлугъуна къала салынныкъды былайда. Андан башха лабиринт эте турабыз, неме, къуру хуна ташдан этиле турады, чачылып тургъан шахарча. Былай барысын да алып, узунлугъун салсанг, 15 километр бла бир джалын болады узунлугъу. Керти аламат. Ма былай адамла уже келип, ма былай кирип, солуп, неме эте, джер-джерде боллукъла лавочкала, гоккачыкъла, джерде терекле, хар лабиринтде, хар немесинде заманда сезон бла ёсген хансла, терекле, хар немечикде джай, къыш, ма алай неме этген терекле полностью. Джылны хар къачында да ариу болуп турурча, тюрлю-тюрлю гокка, хансла, хансла, бек аламат. Ма биз ма бери келгели 10 джыл алгъа, ма былайда элни выпасы эди, элни малы. Стад мындайлана эди. Бир терек, бир неме джокъ эди мында. Ма бюгюннге 5000-ден артыкъ терек салыннган. Ма мында терекле, гоккала, чымыртыла, кёп зат, кёп тюрлю зат салыннган. Тышындан, тыш къаладан келген затла да барла, кесибизде ёсгенле да барла. И ол затланы барын да кесингми къурайса? Кесибиз къурайбыз, ма былай, юч къарнашбыз биз, ма былайда бир арбазда джашап, юч семья болуп турабыз, былайда кюрешебиз, Аллахха шукур. Аллаху Тагъала береди да, биз да ма кюрешебиз, ма, неме этип. Алан шахарны башындан къарасанг, керти деменгили иш бара тургъанын ангыларгъа боллукъду. 1500 метр узунлугъу болгъан лабиринт уллу къая ташладан этиле турады. Келген адамла чай ичгенден сора да миллет хантланы алып кёрюрча мекям барды. Аны бла къалмай, джангы ичинде не тапда джарашдырылгъан, келген къонакъ сюйюп ханташарча арбаз этилип бошала турады. Чабакълары бла Шауданы, кёлню да кёребиз былайда. Бизни эм бек сейирсиндирген а нарт эпосха кёре ишленнген Эмегенлени юйю. Миллетни миллет этген затланы бири, аны бурундан келген адетлеринден сора да талай заты барды. Аланы бири эпосуду. Ол да кеси аллына джаратылмагъанды. Ата-бабаларыбызны хапарларына кёре, бурун заманлада джер юсюнде нартла джашагъандыла. Ала уллу, кючлю, залим да, акъыллы да адамла богъандыла. Магомет, эм сейир джерге энди джетдик. Эмегенни юйю. Нарт эпосда Эмеген, Эмегенша, къайдам, кёп тюрлю персонаж барды. Эсигизге къалай келген ма былайда Эмегенни юйюн салыргъа? И анга кёп сагъыш неме этгенбиз. Анга бир ичи къарнашчыгъыбыз таурухла окъургъа бек сюеди. Бир таурухну окъуй кетеди да, неужели биз да таурух эталлыкъ тюлбюз деп неме этген эди. Сора неме, ол таурухлада Эмеген, неме, хылымлы, къынгыр, бир кёзю болгъан, адамны сюймеген деп алай неме этеди. Бизде алай Эмеген тюлдю, бизде былай джашауну сюйген, былай джылыуну сюйген, джылыуну сюйген, хо, кеслеринча адамлагъа иги болгъан, былай халал Эмегенчикди бизде. Аны бла неме этгенбиз, Эмеген демегенбиз, Эмегеша дегенбиз. Эмегеша дегенбиз да. Ма ол себепли къарнашыбыз таурухчукъну джазды да кеси, и анга кёре уже хар обектни анга кёре салабыз. Ма бу биринчи обектибизди. Ма бу къуру, ма бу обектни кесигиз да кёрюрсюз, бир чюй кёрлюксюз, бир неме кёрлюксюз, былай да бир агъач, чюй, хо. Хо, агъач, таш, бу замандача болгъан этилгенди. Къуру ма бу территориячыкъны 6 джыл кетгенди ма буну салгъан. Ма бу джылны, ма буну 6 джыл салгъанбыз. Ма бу биринчи не обектибиз муну. Бек ариу салгъансыз. Алхамдулиллях, кёп адам келелле, джараталла. Былай кёп тышында айланнган адамла да кёп келелле. Тышында кёп айланнганбыз, ма былай затны кёрмегенбиз. Былай туура болгъан орунда болгъан. Хар несе джарашып. Хо, хар несе джарашып, былай кёрюнмейди. Мында былай бусагъатла заманда материалладан, затдан кёрюнмейди. Бу парк алай ариу къуралгъанды, хар арбазгъа киргенинг сайын сейирден сейир затлагъа тюбеп бараса. Сёз ючюн, ма былайда таурух джазылып турады, таурухну кесеклери, аны Герюкъланы бир къарнашлары Заур къурагъан. Къурагъаны бла къалмай, Эмегенни юйюне деричи ма быллай кесеклени кёрюрге боллукъду. Ол кесеклени окъуй, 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 Эмегенни юйюне келип къаласа. Бу музейни ичинде эм сейир джери уа Эмегенни тоханасыды. Ма бусагъатда мен олтуруп тургъан джер. Тюзю, былайгъа келгенле картха тюшмей кетмейле, бек сюелле былайда картха тюшерге. Ма алайда бёркю бар эди да, бек аурду да, аны киймегенме. Ну, керти, тап ариу джерди. Эмегенлени юйюне келген туристлеге белгили тарихчибиз Дудаланы Мусса тюбеп хапар айтады. Къарачай-малкъар эпос бла танышдырады. Бизге да кёп сейир затны кёргюзтдю. Бир навесчикден башлап, аны къоша, муну къоша, аны къоша, муну къоша, энди бек айтылгъан мекямла да этгенле, бек ариу да этгенле. Бу болгъан затны къурашдыргъан немеди. Гитче къарнашлары Заур, ташданмы этериксе, агъачданмы этериксе, мияладанмы этериксе, топуракъданмы этериксе деп, болгъанны сагъыш этип, неме этип, ол дизайнерча ишлеп турады. Аны уллу къарнашы Казбек сатыу-алыу этип болгъанны, ол эсине келген затланы, кёлюне келген затланы ачха берип, аны джашауда аны сатып алырча, бардырырча, ачха джанын бардырады. Мухаммад ол тамадагъа тюберге керек, бу адамгъа тюберге керек деп, ол да организаторча бардырады, тамадалыкъны неме этип. Сора ол юч къарнаш ма алай бир-бирлерин ангылап, ишлеп баралла да, аланы юсю бла да бизге да талай сейир зат ачылып барады. Кюн сайын сейирден сейир затла былай этсек деп къошуп баралла. Мен ма былайда бир джылдан артыкъ ишлейме да, мен къарап тургъанлай да. Ол джыджымла бла парк ишленди, былайда да талай зат ишленди. Не тюрлю да усталарыбызны алып, ол усталыкъларын, чемерликлерин кёргюзтюрча, аллай кёрмючле да къурап, ол отдельно былай энчи бир уллу, кеси бир уллу джумушду. Къуру ол джумушну этип къойсала да, ма бу юч джаш, Ала да Къарачайгъа бир да кёп файда саллыкъ элле. Но аны юсюне, аны бла тохтап къалмайын, ма бу эмегенни юйюне да талай кюн сайын энди джюзлеп адамла келген кюнле болалла. Къайдам, неме, каникулла болсунла, выходной кюнле зат болсунла, кёп адам келеди. Сагъатда бу чекле джабылып тургъанлы, тыш къралладан анда-мында бир адам келеди. Россияны уа не тюрлю миллети да, не тюрлю этегинден да келип, биз анданбыз, биз мынданбыз деп, дуния бла бир адам бла танышабыз ма алайда. Сора кюн сайын ишлеп турсакъ, бизни нарт эпосубузну юсюнден, эмегенлени юсюнден, таурухларыбызны юсюнден, культурабызны юсюнден талай адам кёзю ачылып, биринчи кере эшитип, къарачай деп миллет болгъанын биринчи кере кёрюп кетгенле да бир да кёп болалла, неме. Кийимле да кийдирип тюшюребиз, культурабызны юсюнден хапар айтабыз. Ма бу юйню кёрселе, бек сейирсинедиле. Быллай юйле, сёз ючюн, Скандинавияда барла. Сиз скандинавский юйню кесигизге нек къошхансыз дегенле да болалла. Биз да неме этебиз, ма Хурзук, Къарт-Джурт, Учкулан, ар джанда быллай юйле, топуракъ баш юйле кёпдюле, бу кесибизни мекямларыбызла быллай деп. Сора топуракъ баш юйлени затны юсюнден хапар айтабыз, неме этебиз, ийнанып, бек бюсюреу этип кетедиле. Къарачайда быллай устала болгъанын билмей эдик, быллай терен культурагъыз болгъанын билмей эдик деп, бек кёп адам кетеди, неме этип. Энтда келликбиз, джууукъларыбызгъа да айтырыкъбыз, танышларыбызгъа да айтырыкъбыз. Энтда адамла ашырырыкъбыз бери деп, хаман алай, кёбюсю алай кетеди. Сёз ючюн, ма чыракъ джаннган джерде, орусча люстрада, болмагъан зат джокъду, керти ариу этилген, керти эмегенни юйюча. Алай сизге къалай келген? Энди бу бизде бу тарих музей тюлдю. Мында тарих да, таурух да бир-бирине къошакъ болуп, анда болмагъан зат мындан къошулуп алай барады. Энди бурун быллай къошунлагъа лампочкала салып этген болмагъанды. Но бу да, ол айтама да, Герикланы Заурну эсине келип, ол хар затны, быллай затланы къурагъан олду. Сора ма ол терекни баш тёбен салып, анга быллай къошунланы къурап, къошунланы тюплерин кесип, чыракъланы салып, алай этгендиле да, къошунланы да Темирбулатланы Казбекден алгъанла. Сора бу хансланы затын да тагъып, кийизлени затын тагъып, ол буруннгу немеге ушашдырыргъа кюрешип, алай къуралгъанды. Сора бери кирген адамла ма бу ханс ийис, башында, сёз ючюн, чардагъы барды да. Анда чай хансла зат, аланы кепдирелле да. Ханс ийис, агъач ийис, ол буруннгу ийислеге юйренип, бир да, неме, кетерлери келмей, мен былайда джашарыкъ эм, мен былайда къалып кетерге боллукъ тюлме деп айтханла бир да кёп боладыла. Былайда немени бешигин этгенча этгендиле устала, эмеген сабийни бешигин. Энди таурухну артында ол эмеген джашчыкъ кеси да адам баласы болады ызына, немеси да ол бёрю къыз бла айланады да, ол да ариу къыз болуп, ала адам юйдеги болуп джашагъан этедиле. Муса, кюбюрле бир бек керек болалла къарачайлылагъа. Ол заманда эмегенле тутханлыкъгъа, бек аламат кюбюрюгюз бар. Энди бу алай ары-бери ташыргъа ауур кюбюрдю. Айда бир лампочканы буруп аллыкъ эсенг да, дженгил, ауур болмагъан затны тапхан къыйынды. Шиндигинг да ауур, кюбюрюнг да ауур, хар ненг да. Бир джаны бек иги болурму ол? Да, алып кетмезге алай табыракъ болур, къоркъмай, неме, къоркъмай тураса. Бек деменгили кюбюр этгенсиз. Эмегенлени юйлеринде бир кесек заман тургъанлай, бир сейир дуниягъа тюшгенча болдукъ. Къарачай театрны артистлери, тамадалары Гочияланы Русланны башчылыгъы бла нарт эпосдан Эмеген бла Ачемезни юсюнден юзюкню салгъанларында уа, андан да бек къууанып къарадыкъ. Нарт атла джерни тетретелле, ой, ра-ра-ри-ра-ра, ой. Джулдузлу кёкге учуп баралла, ой, ра-ра-ри-ра-ра, ой. Элия къанаты башыбыздады, ой, ра-ри-ра-ра, ой. Нарт джолубузну ол джарытады, ой, ра-ри-ра-ра, ой. Нарт къалала ёхтем туралла, ой, ра-ра-ри-ра-ра, ой. Эшта, бу эмегенлени юйлери болур. Ким эсе да барды. Бир кесек сакълайым. Мени ариу башчыгъым адамла бла нартлагъа патчах болуп кёрейим. А? Мени джашчыгъымы аягъын иги джылытсын. Ой, анам, анам! Ой, балам, балам! Уф, чуфадамыз! Кимсе? Не керек сеннге? Адам аягъы басмагъан джерде не айланаса, не? Эмегенлени тюп этейим деп келгенме. Ха! Ай, анай, анай деп не дженгил айтдынг? Ансы, мен сеннге этерими кёрюр энг. Ай, балай, балай деп, сен да бек дженгил айтдынг. Ансы, мен этерими сен да кёрюр энг. О! Эшитемисе ол дауурну? Ол мени джашым менгиреу юйге къайта турады. Адам этден сюйгени джокъду. Къач, къач, экибизден да бошарыкъды. Аха, нартланы биз тар буууннга джыйгъанбыз. Барысын да сыртларындан салгъанбыз. Къул этгенбиз кесибизге джашларын, доркъа салып сатарыкъбыз къызларын. Асмус, адам ийис. Ха! Къайдан чыкъдынг, хыйлачы адам? Не излейсе мени юйюмю ичинде? Сенмисе, Чийбыдыр? Эмегенлени барын да тюп этейим деп, алай чыкъгъан эм бюгюн джолгъа. Мен да нартла бла адамланы барын да бошайым деп тебиреген эм. Тылкъ этейим бусагъат мен сени. Кет сен, Чийбыдыр. Къарылырма деп къоркъмаймыса, не? Бусагъат дуниягъа джараталгъанынгы сокъуранырча этейим мен сени. Ай. Кел, таш кётюрейик. Кимни кючю кёп болгъанын кёрюрсе. Кёрейик. Ха, ха, ха. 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 Оу! Сана! Оу! Бир. Арыпмы къалдынг? Эки. Юч. Кет сен, къарыусуз Чийбыдыр. Къара, къалай кётюрюрге керекди. Къызыл таякъ, уу таякъ, эмегенни джыкъ таякъ. Таякъ, арал топугъуму тыйды. Энгишге, энгишге, джаныуар! Анам, анам, ёлтюреди. Муну ары бир алдыр. Мангиреу, Мангиреу, джашым. Ач эмес, тохта. Гюнахлы иш этме. Мангиреу энди сени эмчек къарнашынгды, къой. А бу къыргъан эгечлерими, къарнашларымы, юйлерин кюйдюргенлерине не айтырыкъса, не? Мен сеннге сёз береме. Биз мындан ары сизге чыртдан да тиерик тюлбюз, не адамлагъа, не нартлагъа. Джангыз да болушуп турлукъбуз. Ант эт! Мен да ант этеме. Ма, ант этди. Ай, анай, анай. Ийнанырыма келед. Бар, бир джукъ ашат бу чийбыдыргъа. Къарыусуз болуп къалды. Джашым, ай, джашым. Ашхы энди. Эмегенледен сыйыргъан атларымы юйге сюрюп кетейим мен да. Алан шахарны ичинде хар затха эс бёлюп къарасанг, хар биринде терен магъана эслейсе. Керти да, бек эртделеден джашап келген халкъ болмасакъ, хар небиз да кишиге ушамагъан, башхаланы эниклемеген джол бла келлик болмаз эдик. Ма ол ариу, сюйюмлю, ишленмеклик бла намысдан согъулгъан адетлерибизни тас этмей джашау джолда бардырыу Герикланы Магомет бла аны къарнашларыны баш борчлары болгъанлары былайда ачыкъ кёрюнеди. Быллай адамланы кючлери бла Минги тауну этегинде орналгъан тау джуртубузгъа мингле бла джылланы ие болуп джашагъаныбызча, мындан ары да алай боллугъуна, къууанчыбыз узакъ барлыгъына толу ийнанабыз.